Kinanonsyohan City Veterinary Office nga mabalhin ang opisina second floor han chicken section Hatakloban City Public Market. Mao manining nga natabo nga sunog didahan Hulyo 19 Hamasa Building. Igpapadayon naman ang opisina ang Era Services pananglitan mahuman ang clean up nga kaangayan nga mga pahingayad. Magpapabilin na gyapon ang mga business hours han opisina alas 8 haagang nga alas 5 como Lunes nga naman hiton Biyernes. Diri ig-uubo sa Office of Civil Defense ang red alert status sa bugos nga nasod. Hakaloyohan pagpagawasan bagyong Krising or pagawasan bagyong Krising ha Philippine Area of Responsibility. So Malao CD may panibag-o na liwat nga low pressure area o LPA naging babantayan ang pag-asa nga posible pa magpagusog iton habagat. Ginawang pahanayin siya nga bisa na bubuan tiyansa nga maging bagyo magiging hulga lagi hapon ang makusog nga pag-uran labi na mga lugar nga ginlasorbohan na kalabay nga bagyo. May tungod ini, waray hunong ang gobyerno ha pagbaton. Hiton mga pinanglaan han durdilain nga LGU ha aton nasod. Siguro naman ang Department of Agriculture nga waray kapiktari ang ira paghatag ginbarato nga bugas. So malahan DA, may adasada nga Supply and National Food Authority o kun NFA ha mga bugas nga nakatalaan nga igbaligya hatag 20 kada kilo. San o pamabot ang bagyo na andaman na han NFA ang abantayan iton mga warehouse nga ginagian hiton na sabi nga bagyo. Mahitong din nagpapadayon ang panhatag ng NFA in mga barato nga bugas. Ang programang ito ay inihatid sa inyo na Fast Relax, kasangga sa bawat aray.